Ama makumba kuna nani? Madya Luisa. Ndamba kibata. Na Salambonge. Na Salambonge. Wao kijambo tawa disposition ya utabo. Ndamba tuizi tunete ya ukulutu tusala kuna Ndamba. Tunaye yeteke yetu ya zambi zibina mu. Tunaye masoba metu. Mali masoba metu. Masoba. Tunape masoka do metu market. Na football. Mafanya keto kidomo. Keto ayagala pena. Tunape madansa rino metu. Tunaye kwanga ya Ndamba. Iyo kwanga kugumdamba sadila. Kugamba sadila. Tunaye kwanga, tunaye wiki, tunaye matsasa, makondo, malala masukari. Ye wiki? Wiki. Oh. Mupi tumela bukila. Yeto wiki. Emai makesu kimo. Ya makesa makundamba. Tunaye makondo mangioka makundamba. Makundamba. Banana, madezi, mapapai, maboke. Ndio nani ndio? Tombe. Tombe za. Songeteta. Mubazi tu kazatu. Wakati muniku kakena. Wameza moyo zina. Aha. Mekadila zo ya pila ko. Kadila Mudya. Sukudi. Bukisivava mafuta unale kala mafuta mani. Aha. Ale sidi muntungu sidi mayaku. Kulendisha mafuta kumjambo unai mafuta mani. Katatika. Esa zinguba za Kongo. Nguba za kundamba zo. Mama como tu kumbani mvoso ho. Lemo. Waina. Yefumba kuna kwa. Evo atukaze kwa na panzila ya kufumba pesa kufumba. Ya kundo kufumba tunayefumba tunayembo. Ina kila mbemba. Yo ina ya nene fio kimbona. Aha. Kila mbemba. Tunayembo yo. Aha. Yemite. Ndamba tunaye ya. Aha. Makulu ya kundamba utia. Ya kundamba.